Saudozu Francisco Rodrigues Calsona moris iha suku Letefoho, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi. Bere matan-ruak nu'udar oan dahuluk husi aman Vitorino de Jesus Calsona no inan Elisa de Jesus Correia. Saudozu Calsona husik hela nia feen Fernanda Lai ho oan na'in 12, kompostu husi mane neen, feto neen. Matebian bere matan-ruak partisipa iha prosesu luta ba independénsia Timor-Leste, hahú iha loron 20 fulan Agostu tinan 1975, to'o loron 27 fulan Novembru tinan 1975, nu'udar sekretáriu OPJT. Kontinua iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975, to'o loron 6 fulan Dezembru tinan 1975. Iha loron 1 fulan Outubru tinan 1985, to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 1986, sai ativista ativu iha organizasaun Juventude Estudantil, to'o loron 25 fulan Outubru tinan 1999. Saudozu Calsona hetan persegisaun husi Forsa Militár Indonézia no detensaun preventiva iha komarka Balidili, iha loron 19 fulan Dezembru tinan 1975, to'o loron 31 fulan Dezembru tinan 1978. Iha loron 1 fulan Outubru tinan 1983, to'o loron 1 fulan Setembru tinan 1989, militár Indonézia kastigu hikas fali saudozu bere matan-ruak iha prizaun preventiva. Estadu Timor-Leste kondekora saudozu Francisco Rodrigues Calsona ho Orden Nicolau Lobato iha loron 28 fulan Novembru tinan 2008. No mós hetan pensaun espesiál de reforma eskalaun 2 ho kategoria 15 a 19. Konforme doutór hatete katak nia ne'e sofre ba fuan. Ya. Nia sofre ba fuan ne'e kleur ona, mas tuir ha'u-nia haree ne'e, nia hanesan nunka, nia nunka hatete sai nia moras, hanesan moras halimar ne'e la iha. Maibé ikus-ikus ne'e mak foin mak ataka derrepente ne'e mak lori ba liu ospitál ne'e. Ya, konforme husi doutór nia hatete katak nia sofre ho pulmaun. Tanba nia sofre ho pulmaun ne'e maka halo nia ain sira ne'e lori bubu hotu ne'e. Mas kuandu ba ida ba ospitál nia monu ida ne'e ha'u ladún hatene, tanba nia nunka dehan moras halimar ka. Ne'e ha'u ladún akompaña tanba ne'e só nia oan sira bele, tanba sira kan moris hamutuk loron kalan hamutuk ya, ne'ebé nia moras hanesan atu oinsá, oinsá, ne'e nia oan sira bele esplika di'ak liu. Mas kuandu ha'u hanesan alin, tanba ami ida-idak uma-kain ona, kaben-na'in hotu ona be, tuir ha'u-nia hatene mak ida-ne'e de'it. Hanesan tuir doutór fó ne'e, nia moras fuan, ya ke ami hatene dehan nia moras fuan, i moras ba pulmaun. Nia ema ida ke nunka hatene ezije. Ema ida ke hatene servisu, mas buat ida ba nia, nia hanesan ami-nia maun boot, nia sempre nia buat ida husu la di'ak, buat ida tane liman lae, mas servisu sin. Ida-ne'e, ne'ebé nia hanesan atu hanesan ambisaun ba servisu kargu governu ka, ne'e nia lakohi. Nia dehan funu hotu ona, ha'u-nia rain livre ona, ha'u mós livre ona. Entaun, nia servisu, nia hanesan mekániku i soldadór, ida-ne'e mak nia lori nia vida ne'e lori sustenta nia oan sira. Nia hanesan nia solda pagar sira-ne'e, janela ema nia, ema ruma husu, ida-ne'e mak nia halo, para nia lori sustenta nia ho nia oan sira. Nia servisu mak ida-ne'e de'it, nia servisu hanesan estadu ka buat sira-ne'ebé ne'e la iha. Ninia mak ida oke hanesan halo uma ruma, buat ruma ema bolu nia, nia bá. Ou bá solda fatin ruma, ne'e ema bolu nia bá. Família sente lakon aman di'ak ida husi família sira-nia leet, ho nia karakterístika ida ne'ebé úniku no simples. Momentu ne'e nia di'ak hela, nia mós di'ak, moras sofre korasaun. Husi 2014, 28 de novembro, iha Aileu, fila mai ne'e, hori nia hetan sofre korasaun, hetan tratamentu iha ospitál bá mai di'ak, i ikus liu depois ida akontese iha dia 9, ami rua rasik mak la'o. Ami bá iha ospitál, bá iha klínika veteranu ne'e, hetan tratamentu, dehan atu hetan atu baixa iha ospitál. Ne'ebé sei trata ona ami atu baixa. Ne'e mak ami fila bá deskansa emerjénsia, depois de emerjénsia, lokraik mak pasa bá iha leten hodi baixa. Tanba nia kosar manas be haruka kehe, entaun ho kehe, kehe, derrepente ataka ida-ne'e mak hodi halo nia iis laiha hodi, ne'e mak doutór sira xoke, hodi hetan fali nia iis uitoan, hodi aguenta to'o be iha dia 11 mak hodi husik iis ne'e. Durante saudozu nia moris loroloron hafoin Timor-Leste ukun-an, bere matan-ruak servisu hanesan mekánika kona-ba soldadura automóvel, hodi hetan osan ba sustenta nia família. Tuir ajenda, serimónia fúnebre ba saudozu Calsona sei hahú iha misa Requiem iha Parókia Aimutin iha segunda, loron 16 fulan Dezembru tinan ne'e. hafoin kontinua lori ba Komité Sentrál Fretilin, hodi hetan última omenajen husi Komité Sentrál Fretilin, no kontinua ba halot iha semitériu Jardim dos Heróis da Pátria Metinaro. Almeida dos Santos, Batli Sarmento, GMN. Papá. Papá, nonook loos ne'e, papá. Papá. Ai.